Бүлүү улууһугар учууталлар уонна оҕо уһуйаанын иитээччилэрин күрэхтэрэ буолан ааста. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Кэлиҥҥи кэмҥэ бу күрэххэ учуутал, иитээччи идэлээх эр дьон ахсаана элбээбитэ кэрэхсэнэр. Ол курдук бу да сырыыга балайда элбэх кыттааччы кэлбит. Оскуолам иһинэн научнай үлэнэн дьарыгынабын уонна өссө научнай методист буолан үлэтин ыла сылдьабын. Вот. То бу билиҥҥи бу күрэхтэһии тыһын үрдүк таһымнаахтык ааста. Кыттааччылар сүрдээҕин бэлэмнэммиттэр. Грант присуждается. Победителем становится Яковлев Вячеслав Иванович, учитель физики Колбакинской средней школы. Бастаан Үөһээ Бүлүү учитель года Западной Якутии кыттыбытым бараммын. Онно булатын хин каркартык бэлэмнэн хатаабытым. Онно туга физика предмет үчүгэй диэн онно элбэх киһи опыт оҥорон сөп. Олоо кытта бэстэн ол иһин ки оҕолор физиканы ыллара арыйкан туох түргэн оҕостиахха. Ойохана практически ханна туһаналларын уже билэн тураллар. Бастыҥ учуутал күрэҕин кытта тэҥҥэ бастыҥ иитээччи иһин күрэх буолла. Ол курдук манна кыайыылааҕынан Бүлүү куоратыгар бу соторутааҕыта арыллан үлэлиир Аленушка оҕо уһуйаанын иитээччитэ кыайда. Присуждается Алексеевой Виктории Федоровне, воспитателю детского сада Аленушка. Бу конкурска мин хотуум, мин бу коллегаларым хотуулара буолар. Кинилэр миигин бэлэмнээн, тылбын-өспүн чочуйан, кинилэргэ улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Оҕолор сайдыыларыгар улахан үрдүк боппуруостары туруоран, ону барытын толоруохха уонна үлэлиэххэ наада. Ити курдук икки күн устата учууталлар оҕо уһуйаанын иитээччилэрэ маастар-кылаастары, көрдөрөр уруоктары ыытан күрэхтэстилэр. Онтон кыайыылаахтар улуус чиэһин республикаҕа көмүскүү барыахтара. Анна Васильева, Леонид Менкяров, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.